السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ثم الحمد لله، صلاة وسلاما على حبيبنا المصطفى سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. Hadirin wal hadirat jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppaja ipatarakka tanra sukkuru maraja lao ri Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkanna mofa nawerekki sunge malampe nennia tubu majjappa, nato pada engka hadere ri laleng onrong nafuriona Fuang Allah Ta'ala, degaga akkatta sangadinna melo lolongeng ri orenna. Salawat nennia passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sining tomatoa malebbikki engka ri masere Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkokkongnge engkaki mattama ri cappa ulenna 12 pole ri kalender Hijriyah. Ya. Zulhajji, Zulhajji yarega Zulhijjah. Jadi, uleng 12 ero idi umma sellengnge, iyanaritu Zulhajjie. Nennia uleng sidditta iyanaritu Muharrangnge. Ya. Saya ulangi lagi, uleng 12 iyaro idi umma sellengnge iyanaritu Zulhajjie, nennia uleng siddinna iyanaritu Muharrangnge. Berarti de'na namitta nattama uleng siddi. Sudah tidak lama lagi kita memasuki tahun baru. Na iyaro lalenna tassitaungnge lebbi 300 essona. Siuleng, sitaungnge 12 uleng. Lalenna tassiulengnge 30 essona. Kadangkala 29. Narekko iye melo iyapalai, kadangkala makkedaki mega mufa. Banyak. Nasaba hakkekena iyatu essoe, Bapak Ibu, tellumi. Iya. Jadi hakkekena tellumi. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, dan seterusnya itu penanda. Tapi hakkekena tellumi. Nomoro siddi, iyae essoe. Nomoro dua, iwenni. Nomoro tellu, baja. Iya. Jadi hanya tiga itu, hari ini, kemarin, dan besok. Iyaro parellu maladde ijeppui. Makkeda iyaro wenni, esso iya mappurallaloe, de' namungkin takkapponi essoe. Hari kemarin itu tidak akan bisa terulang, lan yarji'a. Tidak bisa terulang kembali. Itu masa lalu. Pada matoi idi tomatoe, bennengnge naseng wettukku beccu. Ya. Jadi ko engka tomatoa makkeda bennengnge wettukku biccu, iyaro sesse kale ala massia-sia. Nasaba magi, iyaro tomatoe de' namungkin lesu mancaji malolo paimeng. Ya. Jadi tidak bisa, itu penyesalan yang tidak ada artinya. Kada bennengnge wettukku beccu, ujama iye, ujama iye. Saya melakukan ini dan itu. Ya. Yang kedua, ya essoe. Ya. Itulah hari di mana kita hidup. Esso iya engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala kesempatan untuk tuo ri lebo'na tanahe. Narimakkuannaro parellu ripakanjaki pakkasiangnge. Farellu ifamegai fakkasiangnge, farellu rifakanjaki ale. Nasaba baja de gaga jaminang irapi mopi. Jadi, besok itu ada hari yang tidak pasti untuk kita. De namannessa makkada idapi mopi baja. Di hari ini, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, nasaba meloki lao ri seddi onroang, jadi manusia itu ibarat berjalan. Jadi ko engka tau melo lao Juppandang, aja lalo tasuroi maccapa-capa jokka Juppandang, jangan berani pergi ke Makassar kalau tidak punya uang. Nasaba magi, mangotoki, makkamajaki, meloki manre, makkamajaki, bahkan temeki, makkamajato. Iya. Jadi aja tasuro maccapa-capa narekko engka tau melo lao Juppandang na degaga duina. Bettuanna aga? Aja lalo tasuro tauwe mate narekko degaga aga-aga napassadia. Aga ero amalana. Jadi aja tamacapa-capa melo mate narekko de gaga amala tappunnangi, nasaba iyanaro bokotta. Itulah bekal kita adalah amal. Narekko perjalanan, meloki lo jalan-jalan, dui. Na dui e parellu ipassadia untuk moloi ri seddi alam yaseng alamul barzakh dan alam akhirat, iyanaritu amalae. Nampa itu tujuatta idi rupa tau ifancaji, "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Makkedai Puang Allah Ta'ala laleng akorangnge, "Pura de'na kurupancaji rupa tauwe nennia jingnge." Ya, Allah tegaskan, Allah tidak akan menciptakan manusia dan jin sangadinna aga akkattana Puang Allah Ta'ala, illa liya'budun, untuk massompa lao ri alena. Jadi sitongenna ada itu jama-jamangnge farellu yabbuang sanresa lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ko engka tau iyaro jama-jamanna de'na mancaji fakkasiang, berarti ala massiasi itu agaganna. Iyanatu nampai nafagguru Nabitta, narekko meloki jama siddi sewwa-sewwa, meloki pammulai siddie jama-jamang, aja laloki namallufai pasabbiwi Puang Allah Ta'ala. Kullu amrin zi balin la yubda bihi bi bismillahirrahmanirrahim, fahuwa abtar au aqta. Nabitta rampe makkada nigi-nigi tau pammulai siddie jama-jamang, na de nafasabbiwi asenna Puang Allah Ta'ala, minimal membaca bismillahirrahmanirrahim, makkada Nabitta abtar. Dalam hadis yang lain disampaikan aqta, mappettui, aga yaseng mappettu. Tidak ada rahmat Allah di situ, de ikkurumai pammasena Puang Allah Ta'ala. Berarti degaga palana. Kalau kita memulai sesuatu dengan menyebut nama Allah, maka apa yang kita kerjakan itu akan dinilai ibadah. Yangga ipakkasiang itu agaga narekko ripammulai, nasaba ipasabbi asenna Puang Allah Ta'ala. Sangadinna jama-jamangnge iya nacaccai agamae. Padetto ni mana jama-jamangnge farelli bismillah. Meloki tipi fangallitai tu ma bismillah degaga tu. Meloki mala gaganna tu massandala ki lo masijie, massandala jepaki, lo masijie lesuki massandala eger. Aja na taba bismillah degaga, palana tu nasaba aga genau. Jadi amal, jadi itu akan menjadi amal kalau sesuatu itu tidak bertentangan dengan ajaran agama. Nampai narekko engka tau manre, de to mana bismillah, de namadosa. Engka tau melo matinro, de na bismillah, de to mana madosa. Engka tau melo messu bolana, de na bismillah, de to matu namadosa. Naekiya de gaga appalanna punnangi. Maka kalau ada orang sebelum tidur baca bismillah, moto i ma bismillah, melo i manre ma bismillah, messu i pole bolana ma bismillah, maka orang inilah yang mendapatkan pahala dan dianggap beribadah. Jadi inaro akkattana ayatna Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budu," papparingngerang. Makkada aja lalo na engka soe-soe'na limammu, akka-akka'na ajemu, ile-ile'na matammu, atte-atte'na timummu, atto-atto'na atimmu, de' koromai asenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magi? Ala massia-sia, artinya apa? De' gaga appalang ri lalong. Jadi, torewo na mitai makkada hari di mana kita hidup di sebuah hari ini, iya essoe farallu rifakanjaki aleta, farallu rifadecengi aleta. Paling pertama itu adalah perbaiki diri sendiri, qu anfusakum wa ahlikum nara. Apa mega toje tu tau sibuk murusi dosana tauwe. Alena dena sibuk murusu dosana. Banyak sekali. Narekko jana tauwe nacurita luar biasa, luar biasa. Massipa-sipa, mabbusa-busa timu nacurita padanna rupa tau. Tapi alena de nakkeda perhatikangi pakkasianna, de nakkeda perhatikan dosana. Maka Allah ingatkan, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Nomoro siddi farellu ijagai aleta jolo. Kemudian yang kedua, ya farellu ijagai niga? Keluargata. Iko je carana meloki mitai massempajang anakta narekko tania idi passempajang. Iko carana meloki mitai anakta matinulu massidekka narekko ide na, de tu massidekka idi. Kita tidak memberi keteladanan. De gaga contoh makanja riappitang, maka bagaimana anak-anak kita mau mencontoh itu? Anak itu lihat yang ma-HP, ma-HP. Nangko je nana tamana bolai, engkanna bolai, folena sikolai, HP, cedde-cedde HP, cedde-cedde HP. Ita tu aleta. Apa luar biasa makkokkongnge. Meloni manre matu, pada mappesse HP mopi. Benena mappesse HP, lakkena mappesse HP. Aja na taherang narekko anakta mappesse HP to. Bahkan engka lalo makkunrai jambangi lagi ma-HP to. Betul? Iya. Banyak juga orang itu. Bahkan engka tu ala-alana napaddekke ko anu e, di renringnge. Oh, metta memangngi jambang, nasaba manontong toi. Ko urane lettu lasana. Apa urane mappelo tosi jambang. Bisa makkeda mager, namanya meladde naseddiri ko mappelo jambang tu. Jadi kita perlu introspeksi diri. Makkeda, narekko meloki mita ananae de na ma-HP, idi to. Meloki mita ananae matinulu mabbere jama lo masigi, ipitangi contoh. Iya. Saya pernah mengajar di sekolah, Bapak Ibu. Engka anak tu terlambat. Kada ka, magi je nak tu terlambat kidi. Nasa tette 7 meni moto. Maka magi na tette 7 meni to, nasa marojaki nasa konniwi. Iya. Mageng, itu zamanna mageng nasa. Main game. Iya. Maka daka pura moki massempajang subuh na nasa. Dia tu massempajang subuh, pa na tette 7 meni to moto. Iya. Makkedaka, de' natedduki ambota, de' natedduki mata moto massempajang subuh. Pikir carana de' tu nassempajang. Pada-pada. Padahal anak MTS ye. Jadi, anak MTS de' nassempajang subuh. Yare mageri anak madrasah. Jadi wajar. Jadi makkokong ini nawedding rita te makkeda ke madrasah, tani madrasah. Kadangkala orang tuanya itu. Tomatoanna. Pendidikan akhlak, pendidikan karakter terutama itu di rumah. Tani ku sikolae. Ako engka anak bermasalah memang ni ku boleh lebih-lebih bermasalah ku sikolangnge. Saya ulangi lagi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, narekko engka anak-anak bermasalah ku bolana, lebih-lebih bermasalah ku sikolangnge. Ah, inaro napasengngi Puang Allah Ta'ala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jagai alemu nennia jagai keluargamu. Makanya, ada seorang bijak meninggal dunia, bertuliskan di kuburannya. Jadi, ko rese'na kuburu'na taroki makkeda, "Engka nengka wettu, iyaro cita-citaku, melo'ka mubai linoe. Saya ingin mengubah dunia. Tapi ternyata siladde'ka. Saya tidak mampu melakukan itu. Akhirnya saya turunkan target. Saya mau merubah negara saya. Saya pun tidak mampu." De' nullei. Akhirnya saya bercita-cita menurunkan lagi. Ini tu provinsiku. Tidak bisa. Akhirnya ke kabupaten, ke kecamatan, ke desa. Dan pada akhirnya saya sadar bahwa perubahan terbesar itu adalah dimulai dari diri sendiri. Jadi ale. Narekko makanjaki, wedding jadi maccai lise bolata makanja. Makanja lise bolata, wedding makanja bali bolata. Makanjai bali bolata, wedding makanja sikkamputta, dan seterusnya. Nasaba itu decengnge lele-lele manemua. Iya, lele-lele madeceng. Iya. Ko sibawaki tau pabbalu parfungnge mawangi tokki tu. Iya. Jokkaki sibawa tu passempajangnge, kadangkala macai tokki massempajang. Tapi ko sibawaki tau de nassempajang, wedding jaji napangaruh tokki tu massempajang. Iya, Pak, biasa tu ya, kadang-kadang waktu saya masih sekolah di Sengkang, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Saya pulang pergi Sengkang, Kolaka Utara. Jara ladang engka supiri melo paleppangi massempajang. Nasaba jara panumpangna massempajang. Iya. Jadi jarang sekali napangaruhi tokki. Jadi ko sibawaki to de nassempajang, bisa jadi kita tidak terpengaruh. Apa ko siddimi panumpang tuli melo leppang, iya, massempajang, iya. Bisa jadi natunda-tunda supiri, napaleppang mungkin, tapi depa langsung napaleppangi. Iya. Tapi kalau semua passempajang maneng sibawa, bahkan supiri passempajang to, nacadiditta mi tania passempajang, makaleleni pa pada digi de to nonno massempajang. Iya. Nasaba massempajang maneng tauwe. Ya, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, untuk menghadapi hari esok di tahun baru ini, farellu ifakanjaki ale. Pertama, bagaimana caranya menambah amal ibadah. Jadi, nomor siddi, itambai pakkasiatta, aja na pappada-pada pakkasiatta wenni, iya esso nennia baja. Jadi, ibadah itu harusnya lebih meningkat. Narekko wenni siddi, berarti essoi dua. Bercita-cita ki baja tellu. Kalau kuantitasnya tidak bisa ditambah, Bapak Ibu, aga sekuantitasna misalna, iyaro sempajang sunnata ciddimi bawang, sempajang sunnah rawatib mi. Kalau tidak bisa kita tambah dengan sholat sunnah yang lain, kan itu bicara kuantitas. Kualitasnya ipakanjaki. Kualitasnya yang kita perbaiki, de tu napada. Jadi itu juga meningkat. Ko riolo massempajangngi, de narissengngi bettuanna suratul Fatihah, karena ada upaya mau meningkatkan kualitasnya, de ke melo pappada wenni nennia essoe nennia baja, berusaha ki missengngi bettuanna. Maka itu kualitasnya meningkat. Jadi yang pertama adalah memperbanyak ibadah, baik itu dari kualitas, baik itu dari segi kuantitas. Yang kedua, ikurangi dosae. Iya. Jadi harus i menjadi program, ikurangi dosae. Nasaba mega fakkasiang, mega dosa, wedding jaji matu iyatu dosae lolloi fakkasiangnge. Iya. Saya ulangi lagi, wedding jaji maega pakkasiatta, tapi narekko mega itu dosae, iyanaro matu dosata sussu maneng iyaro fakkasiang maegae. Pada-padanna pura rigau bawang ibadatta rupa tau. Kita menzolimi orang lain. Matu iro sirimonri natagi kitu. Bahkan nasunna-sunna iyatu, nasunna-sunna makkunraiye, narekko mabbaui messu saliweng bola, naimmoi bali bolana, gangkanna ri bali bolana macinna ladang manre ro agagae. Tapi de'na yalengngi, itu sama halnya juga menyakiti hati tetangga. Jadi ko engka tau mannasu-nasu na liwe wanginna, ya, menggoda sekali baunya itu. Gangkanna macinnai bali bolata na de'na ibeddarai, de' gaga yalengngi. Maka itu juga dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyakiti hati tetangga. Dosa berarti. Inaro nampai makkeda Nabitta, pamega uwaina. Perbanyak airnya, ko mannasu kajuki pamega uwaina. Tapi ko mabbereki masa uwaina tongeng mi bawang melo yalengngi to. Iya. Artinya apa? Nabi katakan perbanyak airnya supaya bisa kita bagi-bagi. Ya, bagi-bagiangngi. Ya. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya manenna ro farellu iperhatikan. Makkeda jangan hanya fokus kepada persoalan menambah ibadah, tapi juga fokus kepada persoalan menggugurkan dosa. Ya, dua bateta palloloi dosae. Narekko dosata ku Puang Allah Ta'ala, mabbaca istighfar nennia melo toba. Narekko dosata lao ri padatta rupa tau, siaddampeng-dampengeppi. Ya. Meminta maaf. Narekko dosata lao ri padatta rupa tau. Iya, ko to padatta rupa tau mellau dampeng. Ko dosata ko Puang Allah Taala, ko ki Puang Allah Taala mellau dampeng. Jadi dosa lao ri padatta rupa tau, de najaji, de naddampengi Puang Allah Taala, narekko de to siaddampeng-dampengeng to. Nasaba urusatta lao ri padatta rupa tau. Nah, sini teman-teman lebih kengkere masera Allah Subhanahu wa Taala, di tahun baru nanti ini banyak sekali amal ibadah yang bisa kita kerjakan. Nasaba iyatu uleng Muharrangnge termasuk bulan yang mulia. Jadi uleng yang engkae nafakalebbi Puang Allah Subhanahu wa Taala. Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Jadi termasuk i salah seuwanna uleng iya engkae nafakalebbi Puang Allah Taala. Masero ri fallawangetta uleng ifakalebbi Zulkada, Zulkaidah, kemudian Muharram nennia Rajab. Jadi, kalau bulan-bulan mulia ini, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, yonroi makkasiang, maka Allah akan lipat gandakan. Napallebbi-lebbi appalanna Puang Allah Taala to iya engkae jama deceng ri lalenna uleng-uleng kifalebbi. Maka salah satu amalan yang utama di bulan Muharram adalah berpuasa. Berpuasa di bulan Muharram adalah salah satu amalan yang luar biasa mulia. Siangngesso to mappuasa, mega sebenarnya puasa uleng Muharram. Meskipun yang populer itu adalah puasa Asyura. Tapi orang juga boleh berpuasa sunnah di awal bulan. Tanggal siddinna. Wedding to toi mappuasa tanggal 13, 14, 15, cappa uleng. Kalau tidak bisa itu minimal 10 Asyura. Iya, 10-na Muharram. Dan lebih bagus lagi, berpuasa satu hari sebelumnya, yaseng Tasu'a. Atau berpuasa satu hari setelahnya. Magi nakkuaro, nasaba iyatu Yahudi ku Madinah naposangi toi 10-na Muharram. Alasanna nasaba iyaro esso ipassalama Nabi Musa alaihissalam. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya lebih manu, ya lebih berhak. Kita umat Islam lebih berhak. Makkeda sahabat e, pappada ki tu naseng, ku makko tu palena tau pemeng yappuasa toi di aserana Muharram. Mate Nabitta, de manengka nappuasangi aserana Muharram. Iyana salah satu sunnah yang tidak dikerjakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi kita kerjakan. Nasaba magi narampe Nabitta melo jamai, naki umuru'na de narattei, de nadapi. Itulah puasa Tasu'a. Itu mappuasangi uleng sessona uleng Muharram seperti berpuasa 30 hari. Ya, sesso puasata ianggai makkeda siuleng. Luar biasa sekali itu, Bapak Ibu. Makkokkoe lagi, makkunrai na de mega mopa de naleppe inreng puasana. Ya. Padahal siampuleng ni purana Ramalang. Metta ni. Labani Sawwaleng. Labani Zulkaidah. Melo toni laba Zulhajji. Tellumpuleng ni. Tapi saya yakin dan percaya, engka mopa tomatoakku koe makkunrai de naleppe inreng puasana. Betul? Iya. De leppe maneng ni. Kadangkala ro makkunrai apa melo nawaja inreng puasana, melo pi sittama Ramalang. Wih. Melo pi sittama Ramalang, nappa ningerang inreng puasana. Jadi rumusnya itu sering-seringlah berpuasa sunnah. Sebab maniaki matu tolai inreng puasata, kalau kita melaksanakan di hari yang disunnahkan, dua pala tololongeng. Itolai inreng puasae, lolongeng tokki appalang puasa sunnah. Ya, termasuk di bulan Muharram ini. Appuasangi tanggal siddina, tanggal asera, tanggal 10, 13, 14, 15, dan di akhir bulan. Nah, siapa yang berpuasa di bulan Muharram, khususnya di 10 Muharram, ya, di hari Asyura, maka dihapuskan dosanya, ayyukaffiras sanatal lati qablahu, ya, dampengi dosana sitaung mappurang laloi. Tentu dosa yang dimaafkan di sini adalah dosa-dosa kecil. Nasaba iyaro dosa marajae de naddampengi Puang Allah Taala, sangadinna toba pi sitongeng-tongenna. Ya. Jadi dosa yang dimaafkan di situ adalah dosa kecil. Kue topa, ha? Apalagi yang perlu kita kerjakan di bulan Muharram adalah perbanyak sedekah. Khususnya di 10 Muharram. Kalau mau bersedekah di 10 Muharram, i kaminang matanre appalanna adalah menyantungi anak yatim. Anak biu-biu, anak yatim piatu kita santuni. Bahkan mancaji tradisi itu, 10 Muharram kita usap kepalanya. Diusap kepalanya, kemudian kita berikan sedekah. Ya. Apalagi di bulan Muharram, memberi buka puasa. Mappabuka. Sampai ke mappuasa. Malari ada to ri seseta idi. Makkeda ko 10 Muharram tappa mappeca pitung rupa tauwe. Padahal sitongenna ada itu, dena mesti peca pitung rupa yappabukang, makanja piha narekko maggere sapiki. Ye. Upappitei bapak-bapak e. Kege tapile peca e atau konro e? Ini konro to? Pak iya lagi lebih upojiwi konro dibandingkan peca e. Jadi kan kalau kita memberi makan itu, beri makan yang orang senangi. Jadi makanja narekko meloki mappabuka matu 10 Muharram, ko engka mudi, gere sapiki ha. Ya, apa napoji tauwe manre dagingnge. Ya, orang senang. Jadi aja na iyaro tuttu makkeda peca, tapi ko meloki mappeca de to manci masalah. Cuma anu mi, sarang mi makkeda ko meloki mappanre, makanja tu ko napoji tauwe. Pangka toje tu tau, iya pa melo nabbere narekko melo ni majaga ganna, abberangi tu lokae nasaba melo ni bonyo. Hi. Olo bunga-bunga na mofa engka muabberangi. Na loka bonyo itu ko yalengi bali bolata sirupa ni baja jinna. Mancaji burongko mani. Ya. Ya. Yareng mancaji jejja. Jadi memberilah sesuatu yang orang senangi. Meskipun di bulan Muharram ini mega tu tradisi-tradisita. Ya, tradisi mi ero, ero tradisi wedding tajamo di to de. Ya, cuman kadangkala ada maknanya, engka sennu-sennungenna tu matoatta. Magi na 10 Muharram, melli pasero, melli paseri, melli pattapi. Ya, sennu-sennungeng maneng ero. Aja kamman ha masola ni pasero iku bola na depa to melli pasero. Ya. Masola ni paseri na depa nelli pasering. Alliki ko masolanni. De na gaga melli to ko 10 Muharram, mati sennu-sennungengngi ri seseta. Iyaro tomatoatta magi na melli pattapi, nasaba itu pattapi makanja, na pasilengkeki maja, makanjae, nabbiangi majae, nataro makanjae. Itarik lo aga guruanna makkeda, iye tahun barue, iye uleng Muharrangnge, meloni ipitte-pitte ampe-ampe makanja, ampe-ampe majae, ampe-ampe majae yabbiangi, ampe-ampe makanja itaroi. Iya. Melli passaring supaya nasaring anu majae. Apa itu passaring, massaring lo saliweng itu. Ya, dan seterusnya. Yang jelas ada maknanya bagi orang tua kita. Kemana bettuanna? Iya. Apalagi amalan yang utama di 10 Muharram. Iya, cocok ladde untuk makkunrai. Urane jamai. Perbanyak uang belanja ke istri. Iya. Jadi tu urane ko meloki mabbere kejutan ko makkunraie, mabbereki dui, sikanja-kanjana ifamegai ko 10 Muharram. Iya. Kalau biasanya kita memberi 1 juta, maka di 10 Muharram lebih makanja ipagenne dua. Biasanya kita 2 juta, lebih makanja ibagi dua, dikali dua, 4 juta. Pokoknya semakin banyak, semakin banyak, semakin bagus. Dan ibu-ibu senang. Iya. Pada itu gaga makkunrai cace sengi dui. Ko makkunrai majapa pada dia tulu manenna, manenna ku balai. Siddi mitu kapa masalahna, makurang transferanna. Iya. Ko mekanja mi transferangnge, paja manenna tu, talapei. Jadi, kenapa? Siapa laki-laki pemimpin dalam rumah tangga, dalam riwayat disampaikan menafkahi istrinya, menambah uang belanja istrinya, maka itu dianggap seperti sedekah sepanjang tahun. Padaki massidekka sitaung itu. Maka itu dianjurkan. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian yang terakhir mau saya sampaikan, aja lalo nengka pahang ri pallaungetta makkada, iyaro uleng Muharram uleng macilaka. De, itu uleng Muharram uleng makanja. Biasanya ku uleng Muharram kura-kura itu botting, Zulhajji mi mega. Iya. Naseng uleng macilaka, apa? Naseng uleng harang. Iya, uleng harang aja tempat bahasa Ogi, i, pak bahasa Arab, i, he. Iya, Pak. Muharram itu bulan mulia, termasuk bulan dimuliakan. Bahkan banyak nabi-nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala diselamatkan di bulan Muharram itu. Nabi Adam alaihissalam ipessui pole suruga, imani tarima toba'na 10-na Muharram. Nabi Ibrahim alaihissalam itunu ki api ipassalama 10 Muharram. Nabi Yunus alaihissalam di dalam perut ikan. Ipassalama'i komani 10 Muharram. Nabi Ayub alaihissalam malasa 40 taung, imani faja lasana 10 di Muharram. Dan di balik kesuksesan para nabi sallallahu alaihi wasallam dan di balik keselamatan para nabi Allah ini, ada banyak hikmah dan ada rahasia-rahasia. Salah satu di antaranya mereka rajin berzikir dan memanjatkan doa-doa tertentu. Pada-padana misalnya, Nabi Yunus alaihissalam, Bapak Ibu, ko ri lalenna wettanna bale, tennia makkeda sijang 2 jang, 40 hari, 40 malam. 40 essona, 40 wenninna tu Nabi Yunus alaihissalam lalenna wettanna bale. Na idi, sijammi bawang ko waiye, de to mannyawa mateki. Nabi Yunus ini tidak meninggal, ternyata ada doa yang selalu dibaca. Mattasebbe Nabi Yunus alaihissalam, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Iya to wedding mancaji pake-pake asalamakeng ri seseta. Masussa-sussa pappaneddingnge, engka masalata, meloki lo mangurusatta, perbanyaklah baca doa ini, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Malemma, biasa muengkalinga, mudah kita hafal, tinggal bagaimana kita mengamalkan. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekeliruan dan kekhilafan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.